Tveir greindust með kórónuveiruna hér á landi um helgina og hvorugur var í sóttkví. Annar er með breska afbrigði veirunnar. Eitt smit tengist Landspítalanum og hefur einni deild verið lokað að hluta. Á fimmta tug eru komnir í sóttkví starfsfólk og sjúklingar á Landspítalanum og einnig gestir sem sóttu fjölmenna tónleika í Hörpu á föstudag. Hátt í 1000 verða boðaðir í skimun. Fjórða bylgja faraldursins gæti verið í uppsiglingu. Grindvíkingum var mörgum ekki svefnsamt í nótt eftir að þeir hrukku upp við snarpan skjálfta klukkan 2. Þessi stöðuga skjálftavirkni er orðin lýjandi, segir sóknarprestur. Bandaríkjaþing samþykkti í gær að verja 1,9 billjónum dala í fjárhagsaðstoð vegna afleiðinga kórónuveiru faraldursins þar í landi. Þetta er ein dýrasta bjargræðisaðgerð í sögu Bandaríkjanna. Ákvörðun menntamálaráðherra að áfrýja töpuðu dómsmáli til Landsréttar er rammpólitísk og slæm. Þetta segja stjórnarandstöðuþingmenn. Engin viðbrögð fást frá ríkisstjórninni. Gott kvöld. Tvö kórnuverusmitt greindust innanlands helgina og hugsanlegt að fjórða bylgja faraldursins sé í uppsiglingu. Fólkið býr í sama stigagangi í fjölbýlishúsi í Reykjavík, annað þeirra starfsmaður á Landspítalanum þar sem tugir eru nú komnir í sóttkví. Starfsmaðurinn sótti stórtónleika í Hörpu á föstudag. Smitt hafði ekki greinst innanlands í 1,5 mánuð en nú staðan breytt. Síðustu daga hafa tveir greinst utan sóttkvíar. Búið að raðgreina annað smitið og ljóst að þar breska afbrigðið sem meira smitandi á ferðinni. Smitrakning bendir til þess að fólkið hafi smitast af manneskju sem býr í sama stigagangi í fjölbýlishúsi í Reykjavík. Sú kom til landsins í byrjun mánaðarins og greindist með breska afbrigðið í seinni skimun. Það er engin annar samgangur sem við vitum nema fólk búi á sama stigagangi og sömu hæð. Mismunandi íbúðum og ef að svo að þá hérna, þarf ansi lítið til að smit verði og eins og við vitum það getur verið með snertismiti, mengaðu hlutur eða einhvers konar úða. Búið að loka göngudeild smitsjúkdóma, ofnæmis og lungnasjúkdóma á Landspítalanum að hluta, óljóst hve lengi. Starfsmaðurinn var við störf frá þriðjudegi til fimmtudags, hann fann fyrir einkennum snemma í vikunni og fór rakleiðis í skimun. Sýnið reyndist neikvætt en einkennin versnuðu áfram. Á föstudagskvöld fór starfsmaðurinn á tónleika í Hörpu. Í gærmorgun fór hann aftur í skimun og reyndist jákvæður. 30 starfsmenn og sjúklingar eru komin í sóttkví. Ef að skeið kynna þetta kæmi inn á deildina, að þá talsverður skaði skeður. Og við viljum reyna að afmarka þann skaða sem allra fyrst. Á að hækka viðbúnaðarstig á spítalanum? Á þessari stundu erum við ekki að hugsa það, en það fer svolítið eftir niðurstöðum þeirra gagna sem við erum að afla í dag og í fyrramálið. Ekki er hægt að útiloka að smit hafi borist á aðrar deildir spítalans, en slakað hefur verið á hólfaskiptingu undanfarið. Már segir starfsmanninn hafi verið mjög gætinn og sóttvarnir hafi verið virtar. Búið að skima alla sem búa í stigagangi fjölbýlishússins. Þá hafa tæplega 800 gestir sem sóttu tónleikana í Hörpu verið boðaðir í skimun og þeir sem sátu næst hinum smitaða sendir í sóttkví. Það skýrist á næstu dögum hversu umfangsmikið smitið en bæði spítalinn og almannavarnir eru tilbúin að grípa til harðra aðgerða til að koma í veg fyrir að fjórða bylgjan fara af stað. Þórólfur, er þetta ekki áfallega vonbrigði að þessi staða sé komin upp svona í ljósi þess góða árangur sem náðst hafði á síðustu viku? Jú, vissulega, en þetta er ekkit óviðbúið og við erum búin að benda það allan tíman að það þurfi bara mjög lítið til. Það þarf ekki nema einn smitaðan sem einhvern veginn kemst inn og þannig að þá getur boltið farið að rúlla og það er þess vegna sem við viljum bregða svona hart við núna. Gæti þetta verið upphafið að fjórðu bylgjunni? Það er erfitt að segja það og ég held að næstu 1-2 sólarhringar það muni skera úr það og að öllu þessi skimun sem fer fram í dag og svo á morgun mun segja okkur mjög mikið það hversu útbreitt þetta þannig að þá getum við betur svona fullirt eitthvað það. Á það sama kannski við hertar sóttvarnar aðgerðir þar að segja hvenær þið munum þá taka ákvörðun hvort að herða þurfi þær í ljósi þessa? Já, ég held að það muni stýra því töluvert mikið hvað kemur út úr þessari skimun í dag og á morgun. Já.
Hérna, það verða tónleikar í Hörpu í kvöld og búist við 800 gestum eins og tvö síðustu kvöld. Er ráðlagt að halda svo fjölmæla tónleika þegar óvissan er svona mikil? Já, það getur verið skipta skoðanir á því en ég búin að fara yfir þetta með fólkin í Hörpu og það voru gerða sérstakar hreinsunar átak í dag á sameiginlegum flötum. Þannig að ég held að þetta staðan ætti að vera nokkuð góð. En það þýðir hins vegar ekki það að fólk þarf að passa sig mjög vel áfram og ég bendi líka á það að veiran, hún lifir á svona taugi, kannski 24 tíma og heldur lengur á svona hörðum hlutum. Þannig að mér finnst það mjög ólíklegt að smithætta sig en þar innandýra. Mm-hmm. En það er í rauninni til að hérna, þjappa því saman, það er mjög rík og kannski mikil hérna, ástæða til þess að allir hérna, herði á sínum persónulegu sóttvörnum. Sérstaklega þegar að menn er að fara á þessa fjölmennu staði. Bara mjög mikið vakt og menn megi ekki safna á verðinu núna þó að sé verið að slaka á svona ýmsum takmarkunum í samfélaginu og slaka á skorðum í alls konar starfsemi, þá þýðir ekki það að við getum slakað á persónubundum sóttvörnum við verðum að standa okkur vel í því. Bara rétt á henni sleppir fréttastofu fengi ábendingar að fólk á íþróttakappleikjum sé ekki alltaf að gæta sóttvörnum, það var sést á sumum leikjum margir grímulausir. Er þetta ekki áhyggjuefni? Jú, það er bara alltaf áhyggjuefni að fólk er ekki að fara eftir reglum og það er náttúrulega hérna, þeir sem er að halda þessa kappleiki bera ábyrgð á þessu og ég vona að það þýði ekki það að við þurfum að fara eitthvað að herða frekar en menn verða að passa þetta. Einmitt, kæra þakkir fyrir kominu. Sem leiðist, takk. Og þá að öðrum fréttum, nýjar gervihnattamyndir og GPS-gögn benda til þess að kvikuhreyfingar á Reykjanesskaga séu áframbundnar við umbrotasvæði milli Fagradalsfjalls og Keilis. Myndirnar bárust í morgun og unnið hefur verið úr þeim í dag. Jarðskjálftavirkni síðasta sólarhring tengist kvikugangi sem er að myndast á þessu svæði. Vísindaráð almannavarna kemur saman á morgun til að fara betur yfir gögnin og mælingar. Ekkert lát virðist vera á jarðskjálftum á Reykjanesskaga og laust eftir miðnætti í gærkvöldi mældist óróapúls sem stóð þó stutt. Það voru margir grindvíkingar sem vöknuðu við skjálftan klukkan 2 í nótt sem var 5 að stærð og sumir náðu ekki að sofna aftur. Á næsta klukkutímanum urðu 4 skjálftar sem voru 4 eða meira að stærð og 10 skjálftar yfir 3. Í gær var mest virkni við Fagradalsfjall en núna hefur virknin teygt sig nær Grindavík. Ekki er vitað tjón. Vaknaðir þú klukkan 2 í nótt? Já, ég nú eiginlega bara búin að vera vakandi í alla nótt, þannig að það. Þetta búið að hristast vel og hérna, já, maður bara búin að vera svona með sjóruðina í alla nótt. Þetta var bara frekar ónotalegt sko. En þetta er samt, svo gekk þetta bara yfir og sofnaði aftur. Eftir klukku tíma. Ég svo að minna en hann allavega. Ég var alveg vakandi alveg þá til dæmis svona gekk yfir svona kannski 4:30 þá fór ég held ég að hafa sofnað. Þetta er búið að vera svolítið langt, þetta er orðin svolítið þreyta á þessu. Nóttin í nótt var alls ekki góð og fólk er áhyggjufullt og ég skil það vel. Búið að vera þarna síðan í 10 daga eða síðan það var þarna miðvikudags morguninn, þá er þetta búið að vera bara dálítið stöðugt. Og það er náttúrulega lýjandi. Það var náttúrulega mjög líðandi eða við að vakna mikið á nóttunum, sko. Við vaknum hana með 2 leiti og vöktum bara í 2 tíma, cirka, með öndin í hálsinum. Fannst þú fyrir þessum skjálftum í nótt? Nei, ég á þann möguleika að fara upp í Mosfellsbæ og gista það. Búin að gera það núna undanfarnar nætur. Þú bara ert á flótta? Það má segja það, sko. Mér líkar ekki við svona hrikalegar Kekanlega titring. Hins vegar sá ég að ég býn nú við umferðagötu svona að það var nú kannski meiri umferð svona klukkan 3 heldur en vanalega held ég að sé. Svolítið sagði ég held kannski fólk hafi bara farið á rúndinn. En ég vissi það að voru mjög margir sem fór í bústað á föstudaginn. We woke up to them, what we don't do that much normally. And so it was getting a little bit scary, but it was okay. And of course, a lot of wrangling and rumbling. We had some of them, and it were really heavy. Yeah, this one was a little bit scary. Hollensku skötuhjúin hafa aðeins fengið textaskilaboð í íslensk símanúmer sín og aðeins á íslensku. Það er bara góð ábending, við þurfum að fara yfir það. Ég veit ekki hvernig það, mér finnst þetta komið nóg. Segjum, ef þú getur skilað þetta niður til hans, að segja hérna, þetta er góð nógu bíli. Tæplega 2 billjóna dala bjargræðis aðgerðir vegna faraldursins voru samþykktar á Bandaríkjaþingi í gær. Nærri 30 milljónir hafa greinst með kórónuveiruna í Bandaríkjunum miklu fleiri en í nokkru öðru landi.
Við þinghúsið í Idaho komu nokkur saman í gær og mótmæltu sóttvarnaraðgerðum stjórnvalda með því að brenna andlitsgrímur. Koronaveirufaraldurinn hefur einhver áhrif á alla bandaríkjamenn. Næstum 30 milljónir hafa greinst með koronaveiruna þar í landi, miklu fleiri en í nokkru öðru ríki í heiminum. Þar hafa sömuleiðis langsamlega flest dauðsföll verið skráð vegna veirunar, 525.000. That many empty chairs this morning, the breakfast table, gone. More than 400 small businesses closed unnecessarily. Millions of people out of work through no fault of their own. I want to emphasize that. Through no fault of their own. Bandaríkjaþing samþykkti í gær að verja 1,3 billjón dollurum í fjárhagsaðstoð vegna afleiðinga koronaveirufaraldursins þar í landi. Þetta ein dýrasta bjargræðisaðgerð í sögu Bandaríkjanna. Hún var samþykkt eftir talsvert þras á þinginu í gær. The yeas are 50, the nays are 49, the bill as amended is passed. Eins og í íþróttakappleik skiptust stígin eftir liðum. Allir demókratar kusu með, allir republikanar á móti, en einn úr þeirra röðum var fjarverandi. Þá fulltrúa deildin bara eftir að taka máli fyrir, það gerist á þriðjudag, en það ættu ekki að vera margar hindranir í veginum þar, þar eru demókratar í meirihluta. Allir þessir peningar verða nýttir í eitt og annað, meðal annars beina fjárhagsaðstoð til flestra bandaríkjamanna. Þá fá sveitafélög og skólar styrki, auk þess sem talsverðum fjármunum varið í áframhaldandi sýnatökur vegna veirunar og dreifingu bóluefnis. Styrkir til fyrirtækja eru sömuleiðis inn í pakkanum sem og framlegging á atvinnuleysisbótum. En þó COVID sé enn yfir og allt kring í Bandaríkjunum er þó farið að slaka á samkomutakmörkunum á stöku stað. Kvikmyndahúsi í New York voru til að mynda opnuð í vikunni í fyrsta sinn í heilt ár. And I'm just so tired of sitting on my sofa and streaming movies. So I'm out of the house and you know oddly enough I'm drawn to a movie that has to do with despair and isolation but why not you know? Bann við því að hylja andlit sitt á almannafæri var samþykkt í þjóðaratkvæðagreiðslu í Sviss í dag. Naumur meiri hluti eða 51% kaus með banninu. Andlitsgrímur verða þó ekki bannar, þær falla undir undantekninguna að það sé leyfilegt að hylja andlit sitt af heilsufarsástæðum vegna veðurs og við trúaratafnir. Andstæðingar bannsins segja lagabreytinguna rasíska og setta fram til höfuðs múslimum. Fólk sem styður breytinguna segir hins vegar hana vera nauðsynlega til að uppræta trúarofstæki. Être libre, c'est pouvoir montrer son visage, c'est respecter la dignité de la femme, avoir une identité. Et donc je ne comprends pas l'argumentation des personnes qui veulent emprisonner des femmes derrière ce voile. Donc j'ai voté non à cette initiative parce que j'estime qu'on utilise des propos soi-disant féministes pour quelque chose qui est au contraire obstruant les libertés de choix. Et puis quelque chose qui est aussi... borderline xénophobe donc au contraire ça va au contraire de mes valeurs et au contraire de je pense les valeurs de la Suisse donc voilà. Þingmenn stjórnarandstöðunnar segja málaferli ríkisins til að láta ógilda úrskurð að menntamálaráðherra hafi brotið jafnréttislög rammpólitísk. Málið þjóni persónulegum hagsmunum ráðherra. Áfrýjun dómsins sem ríkið tapaði á föstudag harlega gagnrýnd. Dómur héraðsdóms staðfestir það að ráðherra ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur hefur gerst brotleg við jafnréttislög. Það eru mjög slæm skilaboð til kvenna sem vilja leita réttar síns að þær eru von á lögsókn frá ríkisstjórninni og ríkinu. Málsmeðferð ráðherra var bara ólíðandi og það hefði náttúrulega bara átt að láta þar við sitja og biðjast afsökunar frekar en að fara í málsókn gegn óbreyttum borgara. Það er útilokað mál að það liggi þá einhver lagaleg rök að baki því að menn geti rýnt og greint dóm og komast að þeirri niðurstöðu að það er áfrýja þannig að það er í mínum huga algjörlega klárt mál að það er ekkert annað en pólitík að bak við það að fara í það. Er þetta bara pólitík? Ég held að í grunninn sé það þá. Þetta er slæm pólitík vegna þess að þetta hefði áhrif að fólk sem að vill leita réttar síns í framtíðinni það hugsa sér tvisvar Það er ekki fyrir hvern sem að standa í 2 ára málarekstri þegar brotið á viðkomandi og fá bara fullan þunga íslenska ríkisins gegn sér. Þessi málarekstur er í nafni íslenska ríkisins en þjónar persónulegum hagsmunum ráðherrans. Mér finnst það ljót pólitík í því. Og síðan verður að hugsa heildarmyndina, hvort að jafnréttisparadísin Ísland sé svona. Þar að segja að það þurfa að mæta hörku konum sem vilja leita réttar síns.
er það að beita hörku að fara fram á ógildingu máli sem ást ekki sammála. Ég spyr bara, viljum við hafa stjórnmálamenn eða stjórnmálakonur sem hafa ekki kjark eða þor að standa með því sem þeir gera? Mitt svar er einfalt, nei. Enginn af þeim ráðamönnum ríkisstjórnarinnar sem að fréttastofa hefur reynt að ná tali af síðan að dómurinn féll fyrir hádegi á föstudag hafa svarað ítrekkuðum viðtalsbeiðnum og skilaboðum til þess að koma í viðtal dóminn. Sigurður Ingi Jóhannsson, formaður Framsóknarflokksins og Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, og ráðherra jafnréttismála hafa engu svarað og Lilja ekki heldur. Þannig að málið virðist vera frekar viðkvæmt pólitískt. Það er væntanlega þægilegra fyrir þau að þurfa ekki að tala þetta fyrir en eftir eitt ár, hinum megin við kosningar. En það er ekki kjarkaðasta nálgunin. Þau hefur þetta geta staðið með þessari rampólitísku málsókn. En ég myndi það bara minna á það að Lilja Alfreðsdóttir var í viðtölum þetta mál og með að málið var í gangi í héraði. Það er ekki hægt að þegja þetta mál að eilífu. Þetta er mál sem hún þarf að svara fyrir og þau fleiri í ríkisstjórninni. Og ég get alveg skilið að framsóknarmenn standi ekki í röðum eftir því að fá að fara í viðtöl og svara fyrir þessa pólitík. Katrín Jakobsdóttir er jafnréttisráðherra og hún hlýtur að taka þátt í þessari ákvörðun. Hún er verkstjóri ríkisstjórnarinnar. Þannig ég held að þetta sé ekki mál eins ráðherra, þetta er ráðherra í ríkisstjórn. Hægt hefur á lóðréttum og köldum hafströmmum sem streyma frá norðurpólnum til suður samkvæmt nýlegri rannsókn. Haffræðingur segir að þrátt fyrir þetta sé ótímabært að fullyrða að þetta væri til þess að hinn hlýi golfströmmur hverfi. Hafströmmar voru Veigur Grétarsdóttur hugleiknir þegar hún réri umhverfis landið í hitteðfyrra. Hún varð fyrst til að róa Rangsalis á móti hlýjum hafströmmum. En hafströmmar eru bæði láréttir og lóðréttir. Hlýr sjór streymir norður á bóginn meðfram austurströnd Norður-Ameríku og heitir þá golfströmmurinn. Hann heldur síðan áfram, heitir þá Norður-Atlantshafströmmurinn og fer Atlantshafið að strönd Evrópu. Angi af þessum ströymi, Yrmingarströmmurinn, teygir sig áfram norður eða vesturströnd Íslands. Þegar þessir sjávarströmmar kólna geta þeir sokkið og mynda djúpsjó. Þetta gerist til að mynda í Norður-Atlantshafi og er hluti af lóðréttri hringrás hafsins. Þennan lóðrétt og kalda hluta hringrásarinnar hafa vísindamenn við Írska og Breska háskóla rannsakað. Bendir raun og verið til þess, eitthvað sem reyndar var nú vitað, að hann hefur verið að hægja á sér býsna lengi. Frá 1800 og eitthvað byrjar hann að hægja á sér. Það hafa síðan verið smá sveiflur en það hefur verið að hægja á sér eftir aldamótin og það hefur verið mælt með mælitækjum sem hafa verið sett niður. Þannig að við vitum að þetta straumakerfi er að hægja á sér. Ef þetta hægir á sér þá hefur það einhver áhrif. En það er alls ekki hægt að segja að það hafi þau áhrif á golfstraumurinn hverfi eða fara eitthvað annað. Það er ótímabært. En þessi hægagangur lóðrétta hafströmsins hefur ekki valdið kólnun á Íslandi. Og reyndar á þeim tíma sem þau hægt hvað mest á sér hefur hlýnað hvað mest á Íslandi. Þannig að þetta í einfaldasta svari er að það virðist ekki hafa mjög mikil áhrif hitafar á Íslandi. Ef maður segir golfstraumurinn, þá er margir sem segja já, hann er að hverfa og Ísland verður rosalega kalt og bara næstum óbyggilegt. Er það þá rangt? Já, það er rangt. Það er mjög einfalt mál. Ísland er auðvitað nýtur hita frá golfstraumnum. En fyrsta lagi þá er golfstraumur ekki að hverfa og öðru lagi þó að þessi straumur hrindi, þá myndi það ekki, það myndi breyta golfstraumnum eitthvað, en það myndi ekki gera Ísland óbyggilegt. Eftir fjölmörg mögur ár virðist bleikjustofnin í Mývatni vera rétta úr kútnum. Vetrarveiði tímabili hófst í vikunni þegar veiðimenn lögðu net undir ísilagt vatnið. Vetrarveiðin í Mývatni hófst 1. mars eins og síðustu ár. Veiðimenn fóru strax á stað og lögðu net undir ísin. Taka frá hausnum. Svo þetta draga bara svona aftur. Þarna komin einhver djúgull. Rúriði. Ekki þessu. Já, þetta er bara hérna, hvað maður að segja, besta heilun sem þú getur fengið að fara út á vatn og veiða. Það er svona mín tilfinning fyrir því. Annarkvort það er ég að kindur, það er svona tvennt til í því. Mývatnið hefur lengi verið gjöfult fyrir bændur við vatnið og á árum áður var veiðin hreinlega lífsspursmál. Í dag er hún ekki síður mikilvæg en kannski meira menningalegt fyrirbæri. Þetta er náttúrulega bara eins og í dag, þetta er kannski ekki fyrir okkur skorti mat, þetta er þetta hefðirna við að nýta þetta. Og svo er þetta bara óskaplega gaman.
Mér skilst það ekki verið hún eins ás þegar ég fór hérna út fyrst. Þannig að þetta bara svona gengur kynslu fram á kynslu og eitthvað sem að fara í puttana lærir hvernig að bera sig að og staðina og svona hvernig þetta fer fram. Eftir hrun stoppsins fyrir nokkrum árum var veiðin takmörkuð og veiðitíminn styttur. Síðustu ár hafa mývetningar svo smá saman aukið nýtinguna. Síðustu ár hefur þetta bara verið á réttri leið. Við höfum verið að taka svona skref fram á við í aukinni sókn. Ef þú getur nýtt hana með sjálfbærum hættu og aukið hana smám saman þá er þetta á réttri leið og það er gott fyrir alla. Á örskömmum tíma náði dýralæknir í Borgarfirði að koma sér í hóp fremsta kraftlyftingafólks landsins. Hún ákvað að rækta líkama og sál eftir að hún eignast son sem er langveikur og er í dag afrekskona í íþróttum á leið á heims- og Evrópumeistaramót. Kristín menntaði sig sem dýralæknir í Danmörku og flutti aftur heim í Borgarfjörð þar sem hún er uppalin 2016. Hún eignaðist dreng sama ár og svo annan 2018 en þá kom fljótlega í ljós að eitthvað væri að. Og það tekur við svona greiningarferli á Landspítalanum sem leiðir síðan í ljós að hann er fæddur með genastökkbreytingu sem veldur afar sjaldgæfu heilkenni. Hann er sem sagt á við þroskaskerðingu að stríða og hérna ýmis konar fötlun og líka svona vanstarfsemi í líkamanum. Eftir erfitt ferli áttaði Kristín sig á að hún þyrfti líka að hlúa að sjálfri sér. Hann dreymdi að komast í líkamsrækt þar sem hún gæti fengið útrás fyrir keppnisskapið en gengi líka upp með móðurhlutverkinu, dýralæknastörfunum og búsetinu úti í sveit. Til að gera stutta sögu enn styttri heppnaðist þetta vel. Kraftlyftingar urðu fyrir valinu og þar hefur hún slegið í gegn. Hún á öll Íslandsmetin í sínum þyngdarflokki í klassískum kraftlyftingum og stórmótin eru næst á dagskrá. Og ég komi sjálfur mér rosalega óvart. Þetta var aldrei markmiðið í upphafi. Og mig grunaði ekki að ég hefði svona mikið erindi inn í þessa íþrótt sem mjög gaman og ég bara nýtti þess með það varir. Rætt verður við Kristínu í Landanum í kvöld, strax að loknum fréttum íþróttum og veðri. Já, og þá að veðri eftir veðurblíðu dagsins hvessir og suðaustri með strekkingsvindi og rigningu sunnan og vestanlands í nótt og í fyrramáli. Skilin fara til austurs yfir landið á morgun og við tekur hægari suðvestanátt með skúrum eða slyddu, jeljum og heldur kólnandi veðri. En það verður lengst af suðaustanátt fyrir austan með talsverðri rigningu á suðausturlandi. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og við skulum sjá hvað Eva Björk Benediktsdóttir býður upp á í kvöld. Gífurleg dramatík var á heimsmeistaramótinu í skíðagöngu í dag og nóg var að vera á lokadegi Evrópumótsins í frjálsum íþróttum. Keppnin var hörð á Íslandsmótinu í borðtennis sem framfór í dag. Stórleikur var í ensku úrvalsdeildinni þegar Manchester City tók á móti grönnum sínum United. Og gönguskíðaæði virðist hafa gripið landan í heimsfaraldri. Þetta og fleira í íþróttum eftir fréttir. Þá ætlum við að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Tveir greindust með kórunuveiruna hér á landi helgina og var hvorugur í sóttkví. Annar er með breska afbrigði veirunnar. Eitt smit tengist Landspítalanum og hefur einni deild verið lokað að hluta. Á fimmta tug eru komnir í sóttkví starfsfólk og sjúklingar á Landspítalanum og einni gestir sem sóttu fjölmenna tónleika í Hörpu á föstudag. Hátt í 1000 verða boðaðir í skimun. Sóttvarnalæknir segir að næstu dagar ráði úrslitunum þróun faraldursins. Grindvíkingum var mörgum ekki svefnsamt í nótt eftir að þeir hrukku upp við snarpan skjálta klukkan 2. Þessi stöðuga skjáltavirkni er orðin lýjandi, segir sóknarprestur. Ákvörðun menntamálaráðherra um að áfrýja töpuðu dómsmáli til Landsréttar er rammpólitísk og slæm. Þetta segja stjórnarandstöðuþingmenn. Engin viðbrögð fást frá ríkisstjórninni. Við sem þetta gott í bili í sjónvarpi, flytjum ykkur áfram fréttir á rúf.is og í útvarpinu. Takk fyrir samfylgdina helgina og hafið það sem allra best. Sem við vitum, því virkari er þáttaka okkar í samfélaginu. Fréttirnar úr hverfinu, tíðindin í bænum. Atburðirnir í landinu og breytingarnar í heiminum.
Það þarf að sannreina upplýsingar, setja þær í samhengi og miðla á hverjum degi. Ekki bara það sem efst á baugi, heldur líka það sem undir yfirborðinu. Það ekki nóg að vita. Það skilur.